Io tengo Pusilleco dint' 'a spasella. Tengo Pusilleco dint' 'a spasella. Da stammatina me veco avvilito, pe' mezzo 'e na carogna 'e 'nnammurate, so' addeventato scemo, rimbambito, 'a vaco secutanno p' ogne strada. Ma chella 'a nanze all'uocchie m'è sparita. Stongo giranno Napule cu 'o pesce 'int' 'a spasella, tengo sti due cifre che so' na ricuttella, ma tanto che aggia vutà, ma tanto che aggia girà, finché sto poco 'e pesce certamente l'aggia piazzà. E tengo 'o pesce! Arreglio chella piezza 'e carogna. Io m' 'a trevo 'nnanze all'uocchie. Nun ce te! Nun ce te! Vale! Aro signor! Nun ce te! Eh, oh! Non c'è chi Ma te che Luca fa? Tocca, che fai tu? Io papà sarò. E che Luca fa? Ah, Ah, sai che eh, è? tocca, che è? Non mi vedi. Ah, madonna, beh. Adesso ci, che passa? Io ne chi sto io, piglio il coltello che pulizza pesce. Che fa? E te pulizza in colpo a te. Ma che la pulizza? Tu non sei cervello a te. Ah, no, signore, fino a mo. Ah, perché non mi hai visto, no? Non mi hai visto. E a finì, e facendo la ciucciuetta che ci mi rotto due due. Sì, ma guarda, dove ce la faccia la ciucciuetta, la vestisse. Quella Non mi ne hai ha guardato nessuno. No, sono ciclato. E ha guardato solo a chi. Bello, bello, te che guardarlo. Ah. Ah, no, si sta, fino a mo. Non ne hai vista, ero Steve, no, non ne hai vista. Ah, no, sì. Non mi hai vista. Stavo parlando con la comare, non mi hai vista. Ah, come? Ma che è? La comare stava sudando, soldato. Guarda, tu la comare sei sudata Chi soldato. levano soldato dell'artiglieria 3 metri? Ma qua sono l'artiglieria, io non ci vedo proprio. Te l'assicuro che non ci vedo, mettete il lente, senti a me. E accanto a me. A che te vai? Ah. E all'altro Mm. che abbascio il pallonetto di Santa Lucia. Beh. Chi è quello che in 9 e 3 minuti si può E parlare? come si precisa? Gesù, Gesù, va. Chi era chi? Ah, non hai visto chi era? Gesù era per frate mio cugino. C'era di là graunare. Ah, Mamma pu, mamma pu, chi è? mamma pu, Ma che è che si è chiamata la gra? mamma pu me! Che ci va a faccio sto bene? C'era di là graunare. O graunare, Chi levano un ira americano? No, no, non era americano, che lì la faccia nera di nudo e cravù, l'hai pigliata per un unito. Ma insomma tu che vai trovando? Ma tu che vuoi a me? Io te l'ho detto, tu sei devo mettere con me. Io già essere libera l'azione mia. Voglio uscire, voglio trasire, e se già parlo con qualcuno, voglio parlare, che è? Aspetta tu. Ma ancora mi ti vuoi, ci può uscire, può dire, può venire, può girare tu. Ah, meno male. Ma vattene per viaggiare, per marciare lì, Ah, vattene per andare a parte del mercatino. mm. Ma non coppa ruanella però! Guarda, dopo che va a paruane, ma chi mi ha pigliato a me? Coppa ruanella, t'hanno vista! A me? T'hanno vista! Ah, chi mi ha visto a me? Chi mi ha visto? L'hanno vista, da un donna che t'hanno Oh, vista! Gesù, chi stava a fare? Chi mi ha visto? La vista non mi fida, E chi è sto non mio mi figlio? onorato! Ah, e chi è questo uomo onorato? La scalino cornuto! A chi solo chi voleva essere? Ma va là, va te, ha già capito che quella sera parla, era una sera che scendeva a coppa da sarta mia. Mm. Ma mi ha detto, oh, volevo mangiare una spiga arrosto. Una E spiga. mi fermai a mangiarmi lo stesso vicino alla fornace della spiga io. E mi mangiare là, allerta, allerta, vicino alla lampa, là. Ma qua fornace la lampa! Ma chi L'era sta un chip! Beh, guai, che sì. Ma tu che vuoi? Ma che mai trovato? Guai, non andiamo proprio d'accordo. No, no, no. Hai capito? Non è cosa, ma la sa. E quando può sapere, non mi piace. Io non ti piace? No, non mi piace. Ma mi hai riflettuto buono! Perché t'ha riflettuto, non mi piace, capito? Anche una treglia che è scarpa ortopedica! Io non l'ho visto mai una treglia che scarpa. Io non ti piace a te! Non mi piace. Oh, mamma do Carmine! Eh. Io sono come meglio pisciatore di Morite buono, eh? Come meglio pisciatore di t'ha mangiare! E tu dici resta a me! No, io dico a te che non mi piace. Sei troppo volgare, sei troppo rozzo. A me non mi piace. Che già fa? Questo mestiere che fa? Ah, verità, l'uomo che te ne sempre lo pesce male, a me non mi piace. Ma io lascio tenere per forza il pesce male. E perché? O se no come vengo? Guardate. Vuol dire che rimane in avanti solo come la te. È meglio che la in mano a sorda. Glielo fa risciamine pure essa, capito? Ecco. Sanguino purpatiello vissuto a giudice. Ma tu dici tu che sai sto pesce? Io non l'ho visto mai, pesce usava marinare, soldato, artiglieria, ma chi non ci capito? Uè, tu che vuoi? Te l'ha detto che non mi piace, ha da finire, capito? Ma Eh, che da finire, ma tu ci pensi che hai permesso di non sto più curioso, non capisco a fare niente più. Ah, Gesù. Io ti sto ingarrando a faticare. Ah, Non poverino. pago nemmeno più a cagare. Ah, e va dove ieri, là? Non pago nemmeno a cagare, io a cagare, no per scoglio cagare, per pigliare poche pesci. Vabbè, no, non piglio giù, vabbè, whisky giù, no? Sono rimasto sì, riesce a fare. Ah, sì, pati, ma che io Oh, pure. là, oh, sciacqua. Eh. È sempre isso. Ah, che fatore, mamma, mamma, perciò sento la puzza, e è fatta là, fa. Ah, chi vuole chi? Aspito, che sto a fare? Ma come te l'hai già detto, che ti voglio bene. Vabbè, no, me l'hai fatta passare un genio, basta, ne deve finire, basta, senta. Ma come da finire? E me lascia mo. E come ti la roba? Dopo tant'anni. Beh, ci ho pensato Ma perché pure. mi hai sfruttato buono buono? Io ho sfruttato a te, e come hai sfruttato? Che tu ne vai a sfruttare a te? Oh, madonna mia, Gesù. mi hai fatto un malamente. Io a te! Gesù, Gesù, io facevo malamente a io, ma non facevo malamente, con una mazzata in fronte, Oh, io. madonna, tu non ti ricordi. Tu una sera mi violentasti a me. Io? Ma che mi violentavo? Guardate qua, tu qua con il Nilo, che sto a fare? Oh, madonna, che Io fine che andavo hai io, fatto? sto a fare che fine, vedi? E come che le riga a casa, mamma? Ma chi ha dice a mamma? Ma che le riga a mamma che tu mi lasci sei tutti abbandonato? Guarda, ho finito il sedile, sai che può fare? Ma te ne passi anche per tu letto, va? E che mi vuoi fare fuoco zucchero a me? E sai che te ne che può fare tu? Madonna, che sia fine, che mi fai Eh, fare? che sia Ma non cappano marciapiede. Sì, sì, Sì. sì. E là sta come una scarpa vecchia, non può marciapiede. Ah. Madonna, non mi fido. Ah. Madonna, Non ti credo, senza che fa bregno, vero proprio. Lo facciamo a me. Madonna, non mi sento buono. Ah, non ti senti buono, guarda, guarda, non ti senti buono, un giorno tre non Sì, ti sì, saluto. Un giorno tre non ti saluto, Non allora. mi- Ah, Come non vedi come mi sono indebolito? ah, ti sei indebolito. E beh, tu volevi pensurare. E come ce la faceva poi? A sopportare il peso coniugale, eh? Io mi facevo da quattro puntate. A usare romanzo sceneggiato. Vieni a chi guarda chi. Madonna, lo Madonna, aiutami. Concetta, aiutami, mi gira la capo. Uè, non mi fa mettere paura. Uè, mandi, Pappone. Oh, madonna mia. Pappone. Oh, madonna, pappone. Ai, se ti voglio bene, mi fa mettere paura. Ma veramente... Madonna, lasciami stare. Ma veramente ti senti buono. No. Oh, madonna Ma mi mia. sento meglio. Ah, ti senti meglio. Allora ti senti meglio. Aiutami. E che ti già Parigi, che ti posso Tengo la gola secca secca. Ma con la secca, non si può essere un bicchiere d'acqua, ma chi muore a me? Fammi bere qualche Ma cosa. che ti faccio bere? Una cosa su E che ti rompo su cosa? Non la tengo una caramella. Che ti Una faccio? percoca. E chi mi ha sta percoca? Una grisomma. Ma non la tengo la grisomma. Una persa. Ma una piglia la persica. Ma Dammi una percoca con la pizza. Pure con la pizza, vuoi chi mi ha sta percoca con la pizza? Oddio. Ah, Oddio. non la tengo. Ma non lo tiene dove? Ah, andiamo avanti, ah! Vabbè, Papà niente, papà niente, voglio bene, non ti fa mettere a paura, ma dice, dice che buona bella. E dici che mi può bene. Sì, ti voglio bene, ti voglio bene. E dici che come bellezza vista solamente a me. Sì, solo a te. Sì, l'uomo più bello del mondo, mi crede. Sì, bello solo tu, solo tu. Madonna, che bellezza. Dimmi che mi vuoi bene. Ti voglio bene. A sesta? A assai. A sesta, a sesta. Assai, assai, assai. E giura a me. Lo giuro, lo giuro, non pamarando la catena. Ma è passato. Pozzo passare no. Ah, e l'ha pure creduto, oi. Ah. Non c'è te. Concetta, tu ci pensi? Ma io ti voglio bene, ti voglio bene, non mi crede, sai che è? Eh. E che non mi piace come mi camera così, quando la camera una pasticciola, mi pare. Ma che poi facendo così, non metti scuola in tuo quartiere. E tu l'hai vestito bene, con un bello vestito, una bella camicia bianca, una bella cravatta, magari con la farfalletta. Ma così non mi piace, mi stia dei picciamini, non mi piace. Non dire che ti fa contento. Ma mette la sciassa, la caramella, il dubitoso. Bravo. E ma che fa l'uomo in fracco come pesce mano. No, pesce l'ha mai fatto, Eh. pesce. Vieni su poco pesce e basta, oi. Va bene, ma per essere elegante, va buono. Sì. Ma faccio un taglio. Ah, guarda, E ci ora che scusiamo. la notte matrimonio. Quando ci sposiamo, ti fai un Eh. bello vestito. Ma che sciameri mi voglio fare. Ah, brava, così ti voglio bene. oi. Ma dimmi che Ti voglio bene, ti voglio bene. Più tempo passa e più ti si arrugnata, si quando la bottigliella è un chinotto. Per mezza toi non sono sviluppato. Mi chiamano Peppino mezza botta. Orange di le coppa pallonette, Iamo girando a Napoli, tu levi a ferrovia, oh, per Posillaca, oh, innamorata mia, Ma tanto che mi ma tanto che mi gira, Finché sto poco pesce, certamente l'hanno piazzà. Ma tu puoi vendere lo pesce, ma tu faccio vendere io, ti faccio Oi. vedere come tu faccio vendere ambressa ambressa. Eh, come mo fai? Non chi ha voce, e la Ah, gente beh. subito sa che tu pesce. Fammi recitare, si sa il ravo. Io che bello pesce! Ne, che tengo pesce! Non ci capito. Che ne mai capito? Ma c'era da voi, ma c'è fatto succedere. Ne, che tengo pesce! Eh, Grandezza di Dio. perché? Ne che tengo palamate. O palamate. O colpa a te e a capa a mamma. A sorata, ma Ma tanto tanto che che mangià, ma tanto che mangerà, finché su poche pesce certamente non va piazzà, ma tanto che mangià, ma tanto che mangerà.